Jotono nulam sogo ani channel o kai tomung norok ani channel no subscribe khalaya ko kai subscribe khalai redi ang ketar job advertisement ta online information related video sanam ga phaidi tini kaisa ketal notification alainai ke norok video no paithak jora te nai jongni kam ka saimano ni bagui ga phaido official notification alaina omokhai official notification obo rijak kha government of India Ministry of Communications Department of Post ni bukhak tei o notification rijak kha 27 tarik January 2023 o abo tlangjaknai Gramin Dak Sevaks GDS gangkai o jaga o official website angri ruan o video ni description o norok thange visit khlainai di o jaga o norok online apply ma khlainai Gramin Dak Sevaks ni bagui oro kainui tongo postmaster kaisa tongo tei kaisa Dak Sevaks tongo postmaster Dak Sevaks hingkangkai o jaga o registration application submit khlainani date hingkangkai 27 tarik January 2023 ni simi 16 tarik February 2023 jora tongnai hingkangkai norokni application no edit haike correction khlainani date rijak oro 17 tarik February 2023 ni simi 19 tarik February 2023 jora o jaga o rijak kha BPM ni hingkangkai salary 12,000 simi 29,800 tei kaisa Dak Sevaks ni hingkangkai 10,000 simi 24,000 jora ti rijaknai salary o jaga o job ni profile rijak tongo norok tamtamo ma khlainai samung o jaga o nainai di assistant branch postmaster ABPM tai o jaga o eligibility minimum age hingkangkai 18 years ni simi maximum 40 years rijak kha haipano sini schedule caste tei schedule tribe rokni bagui hingkangkai 5 years relaxation rijaknai o jaga o hingkangkai norok tomung no o jaga o class 10 pass wngui tongkha hingkai oro education qualification norok apply khlai manai tei o jaga o local language bo mano nangnai hinui sajak o jaga o tei o jaga o norok tomung no norokni knowledge computer knowledge tongkha hingkai knowledge of cycling oborok tongkha hingkangkai oro other qualification sanjaka hingkangkai oro class 10 hingkai norok apply khlai manai tomung norok class 10 pass wngui tongkha hingkai norok apply khlaina muchungkhai to norok apply khlaina di ang official website tei link oro apply link ri rwano description o video ni description o norok thangai visit khlainai di o jaga o bai khe apply khlaina hingkai official website ang ri rwano norok thangai o jaga o thangai register khlaiui apply khlaina di tei selection o jaga o rijak tongo selection criteria hingkangkai o jaga o merit basic khlaiui mark ni merit basic khlai se tlangjaknai class 10 o norok tomung o norok ni mark kwbang hingkangkai norok apply khlaina muchungkhai norok apply khlaina di o jaga o apply khlainani hingkangkha ang group bo ri rwano WhatsApp group norok aro thangai aid wngdi norok ani yang tubo apply khlai manai tomung no norok apply khlaina muchung tongkha hingkangkai tei o jaga o communication of selection ok tongo norok nainai di tei important instruction norok pori di porimani yakulo norok apply khlaina muchungkhai to apply khlaina di norok tomung no class 10 pass wngui tongkha hingkangkai norok apply khlaina muchungkhai to norok apply khlaina di hingkangkai o jaga o bai khe apply khlainai jotono rijak tongo ang o PDF no norok description o ri rwano norok download khlainai di hayaka official website o bo manai norok o jaga o payment hingkangkai sini ST candidate rok hingkangkai oro rang rwna nangnak free no apply khlai manai tei alka category rok hingkangkai oro 100 rupees khlai rangma rwnai payment application ni payment fee oro sanjaka sini borok rok hingkangkai o jaga o free no norok apply khlai manai tei online application bai khe khlainani hingkangkai oro rijak tongo norok nainai di norokni documents rok no bwswk size khlai norok upload khlaijaknai tei toma documents tang oro jotono tongo hingkangkai norok omo PDF no kam khe naimani yagulo norokni photo signature naimani yagulo norok tomung no apply khlaina muchung tongkha hingkha norok apply khlaina di official website tei ang o video ni description o link ri rwnai apply link bo ri rwnai khe tomung no norok apply khlaina muchung tongkha hingkha norok ani yang tubo khlai mano apply norok contact khlai di hingkangkai ani channel no subscribe khlaiya ko hingkangkai subscribe khlai redi hingkangkai tini ni bagui amsung nung situng jotono no hambai.